rameke nukuri kw'Imana umutima uri mu gutumbagana umutima uri mu gutumbagana rameke nukuri nibiki ufise ingorane nyabaki reka ibibazo dufise urabona muzika yanje kuvejo ntarataha rame nukuri nari nje guteza ibyo birato ngende kuri radio ngirisha publicity kubera iki mushiki wawe amazi biki muzika yanje amazi imisi ibiri tutazi yari kuri kw'Imana nje guteza ibirato ngende kugirisha publicity none ko nzi mufise bashibanyu benshi ninde sisi kakandi kinzobe nukuri kw'Imana mwabuze none mwamaze kurondera hano mu babanyi mwabuze yo mana we no mukamenge niriwe aho buguru bwumye gerara here man nukuri aho rero kubera ngira nje kuri radio gutanga publicity bavugiye amatangazo yoko muzika nje yabuze nukuri nteze birato none sa konzi ujya sisi ndibaza si umwana rakuze none nawe usanga agiye nk'ahantu azogaruka none ari ingora reka gutuma utweki mani reka muzika nje turamukunda muzika yacu yo mana we afure mama no kujya ntajya gerara here man Ngenda kwanza ubura ajahe sisimbiriza ganga rameke nukuri kw'Imana uri mugenze kumbe aho ruja muhira kurobeza urenere kunuzazikana muzika yanje ndakese gerara here man mushika barankunda mbiriza rameke ndakubwire kumarira mama mazimisi arira nukuri rameke wewe urafunzwe nukuri none ko namuteye inda nawe inda y'imisi ibiri irabaho ni umunota mbiriza sisi rutaye muhira wewe yo mana we ubugenzi bwawe ndabubonye sisi nukuri sisi mbiriza tutaye muhira mbuze tutaye muhira niwumva ibikikiza umukobwa nje arankunda arankunda mbiriza braza kuri muzika yanje jewe kuri muzika yanje wapi otumunyitsa tutaye muhira wewe kundaba tugende mbiriza ndakubwira utasaka igipolisi mumpe muzika yanje nukuri kw'Imana baragufunga umbiriza kiza nje mushikawe ndamukunda n'abarankunda twabonye ninazi wanyu nimwonyemerera nje umbiriza ngiye kubwira papa na mama nukuri kw'Imana we batagutwaye mugaso ucungaya ndakurahiye ucungaya umbiriza wewe rameke kiza nukuri nje no eba umbiriza sawa reka ngende nakuboneye kumusaga wewe sawa nje maze kwenda no mumimba wewe uri kuranga cyambo shikawe icinje gerara here man Jamaze kunda n'abademu beza she twigire sha kunyicyaye